No, so we we have uh, highlighted the word ideal no business organization then we'll be explaining at the end of our lecture uh the ideal business organization which you may uh choose no in implementing your real estate uh development project so in in one of those uh uh event no that i was Invited, I requested the orga the organizers on the profile of the attendees. So the the session was all about entrepreneurship. And I was just curious about the profile of the attendees, and I requested no almost eighty attendees. I requested the profile of those who were attending the lecture, and uh, the organizers. Uh, uh, provided me with a profile and i compared that with the profile of the actual business organizations in the field and more or less they align no and more or less the almost uh, two-thirds or more than two-thirds of those into business are uh, they're doing business as single proprietor i will be explaining Mama, maya and a single proprietor then you have young uh, small Uh, representations from cooperative partnership corporations no then of course yung sa gobyerno, government then a few uh, but growing yung online business so these are the type of business organization that uh, attended no yung uh, one of my lectures I was just curious and I checked that online also more or less align no align as I've said that uh, more than one uh, more than one third of those into business are Uh, doing uh, uh, doing business a single proprietor uh, so the uh, I, I also ask yung profile ng mga ano to ng mga participants uh, so uh, almost aligned din yung ano to yung attendees with yung ano to yung uh, their identification with their uh, with the uh, the business of uh, solo proprietorship they identify themselves as yung business owner co-owner or stockholder then konti lang din yung ano to yung acting as manager or employees or representatives so we have also i requested also for ano to yung profile ng mga negosyante so na comply naman ng ano to ng organizer and you will see na yung most of the businesses Only survive, no? And uh, first th uh, three to four years, then the rest of that, the so the attrition rate is very ano to alarming, no? But that reflects the situation on the ground that we have a lot of uh, ano to uh, businesses who are uh, not successful, no? Uh, after sabihin natin three to four years, you the the attrition rate, no? So called the attrition rate in the first two years very high no more than 50%. They just add 31 plus 19 na no, mga 50%. So, parang ganun din yung takbo. No? Kaya yung iba, they would want to assume business na medyo set up na they uh, partner with yung mga franchisors. Sa atin naman sa real estate, no, yung iba doing trial and error work. Nagsimula lang sa mga project na more or less the profile siguro nag din ganito. First 2 to 3 years after trying some form of yung project uh, tapos ayaw na nilang tumuloy because they were not successful. Okay so that is the ano to yung profile of uh, those entrepreneurs na who would like to to start on their own. Tapos yung ano to yung profile ng mga capitalization. So kung we go into sa real estate development project kasi more or less nandito tayo sa sa level ng uh, those who attended may ano to seminar nandoon sa level siguro ng more than 2 million no kasi for mga real estate projects you cannot set up without yung adequate na capitalization at yung profile ng those engaging into real estate nasa ko ano lang no nasa konti lang din konti lang den no? very few mas marami yung mga literally the micro sa small no ibihin yung capitalization nila uh, less than, ano to, no? less than uh, nasa 50,000 or below. Okay? So, ganun yung profile kasi when you go into real estate, you need a lot of capital in order to start, no? Yung Even uh, the smallest project that you can conceive. Now, if, if you go into yung tinatawag na uh, property development, but you go into some other form of medyo yung tinatawag nating cerebral no you use your ano to uh, knowledge you use your brain your mind into setting up a real estate na project na more sophisticated you you don't actually need capital no, that's the that's another realization that I was able to ano to to start my business with uh, in real estate without ano to without practically zero capital no yung mga real estate na mga project ko na sinimulan. But that is another story, no? We're still in the foundation course ng real estate na, ano to, na subject natin. Let us assume that we follow the general, ano to, yung uh, pattern that you need some form of capital in order to enter into real estate. Now, what I'm saying is, for the advanced practitioners, for example, kayo guys, no? Nakapag-graduate kayo, or for those of you na medyo advanced na sa real estate, then you may consider also those uh, ano to the more sophisticated no uh, approaches in setting up a real estate uh, project. But dito tayo sa general rule no general rule kailangan mo talagang mag magsimula uh, exam form of capital in order to start no mag-start pa lang hindi pa maging successful sa real estate uh, project na ano to you you want to establish So let's go to the, the fundamentals, the basics no, ng uh, estate business organization. Kasi ano to, yung sole proprietorship, solo ka lang, mag-isa ka, mag-start ng negosyo. No, you learn the ropes, uh, you prepare your own financial statements, no, yung pag-meet ng mga kliyente, mag-isa ka, no, or you have an assistant. No, so this is yung common na mga operations, na mga uh nagsisimula sa negosyo even practice ng profession so you start with a lot of ano to, trial and error unless you have some form of mentoring no or sa inyo siguro for example yung you graduate from this course and you learn some uh, very important na mga fundamental knowledge on how to set up your real estate uh, business so what we're saying here is if you are a solo no or sole proprietor you do everything practically you do everything. Uh, kung, kung wala ka masyadong matanungan, no, mahirap naman tanungin mo sari, uh, palaging palagi sarili mo, you have to benchmark no, yung mga knowledge ng na mga nauna. You need a lot of yung mentors or friends that who can give advice. But what they're saying is basically based on the figures na, sina, na I presented to you, almost two-thirds nagsisimula na ganito. Uh, a solo uh, proprietor. And let us just uh, quickly go over no yung mga pros and cons no pros ano yung mga uh, favorable uh, favorable argument in favor of if you start as yung sole proprietor obviously it's easy to start kasi mag-isa lang, mag lang yung mag-decide ikaw lang yung mag-decide eh. no so it's easy to start it's also easy to wind up o napagod ka na for whatever reason, hindi ka happy sa ginagawa mo, you just close. <laughs> on the on the day that you decide na mag-close ka, you can easily close as quickly as on the day of your decision. So very quick yung decision making process and all the flexibility and operations. No, mag-hire ka ng tao, magdagdag, yung magsimula ka sa opisina, no, ano yung analysis mo sa takbo ng negosyo mo or practice ng profession. So that is considered as a positive aspect of a sole proprietorship. Of course, the health the economy economy decide for all everything no? from marketing, finance, operations, you have direct management on your business. The negative side obviously is normally people who are into sole proprietorship they have generally limited capital. no? kasi nakita mo yung profile kanina yung uh, pinakita ko sa inyo no less than mga 50,000 100,000 no 200,000 yung mga capitalization ng mga participants natin sa seminar basically uh, dahil dahil ganun lang yung ma-raise na, na capital no then they have to start small and there's nothing wrong with that no starting small because if you commit a mistake yung mga blunders mo hindi ganun kalaki yung damage And one disadvantage of a sole proprietorship is yung tinatawag nating unlimited liability. Okay, whatever yung takbo ng negosyo mo, nalugi yan. Yung uh, sasakyan mo na ginagamit sa negosyo, naka-aksidente, then you, you can be made personally liable. So there's no distinction between yung personal asset mo, personal liability, with that of business asset at saka business liability mix lang siya. No? So, ang tawag yan, unlimited liability. And of course, yung tinatawag nilang lack of continuity. Di ba? Once na magkasakit ka, ano mangyari sa'yo? Or namatay ka? So, tapos na yung negosyo. So, because yung setup ng negosyo mo is sole proprietorship. And normally, these are ideal sa mga, for example, yung mga taga-graduate lang na ang dami pang uh, naghahanap ng trabaho, naga-apply, walang mahanap na trabaho. Normally, uh, mag-decide na na magnegosyo, no? Uh, could be a small business. So the profile of these persons uh, uh operating, no, generally not all lack of managerial experience. Kasi i pa nila, no, yung takbo ng negosyo. So they are their best sa ano, to, mentors sila mismo yung ano to yung uh, nagde-decide or uh, very material na consideration whether or not the venture will be successful or not Okay pa, pa paakyat na tayo no so af after yung sole proprietorship you have yung tinatawag na partnership So this is yung parang improvement na sa yung operations mo na solo you have a partner so that could be uh, sa business or into yung Practice ng profession. Uh, we have a legal definition of a partnership under the Civil Code. No, it states that two or more persons bind themselves to contribute money, property, or industry. Okay, so that uh, at least two. No? At least two. Then, uh, what are the what are their contributions in the form of money, property, or industry? 'yung common natin capital magbibigay ng pera, capital 'yan. Yung iba naman uh, hindi pera but yung property. It could be lupa or mga sasakyan. But there's also a, a partner na tinatawag natin yung industrial partner, no? Or although limited yung pera niya, hindi niya magbigay ng pera, ang contribution niya is yung industry, no? Serbisyo. So they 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 ano to, they contribute uh, money, property or industry to a common fund with the intention of dividing the profits among themselves so yung purpose ng partnership no eventually eh uh, nila yung kita so they pool their uh, resources no in terms of money property at saka industry then a uh, certain point in time they agree they agree to divide yung uh, profits or kita what are the pros ng partnership mga best argument for partnership of course compared sa isang proprietorship uh, more capital no of course we have uh, additional partners then uh, dahil may partner ka na then you can share responsibilities no hindi ka na all around if your partner is very good in marketing no? or networking ikaw naman sa finance no? or sa operations then you can divide yung task focus mo focus yung task mabigyan ng mga attention compared sa ano to proprietor na practically everything covered mo and not, not only that in a partnership you have yung tinatawag na shared expertise kanya-kanya kasi may mga ano to may mga expertise no yung partners pagpasok sa partnership uh, yung mga networking na yung networking uh, work no na nakuha niya or yung particular experience na nakuha niya na hindi nakuha ng kasama, kasama, na partners, ipapasok niya yun sa partnership. That is what, what you call yung shared expertise. Then, yung kita at saka pagkalugi, pwedeng pagkatian. No? Shared profits at saka losses. Unlike sa propri proprietorship, lahat na lugi, you'll, be, you'll, absorb no? lahat ng lugi. In a partnership, mayroon kang katuwang no? sa pagkalugi. Ang another drawback nandoon, syempre kung may kita, meron ka ring ano to, kahati, no sa kita. So that is yung partnership. Now, anong uh, disadvantage no, cons? Unlimited liability, pareho pa din sa propri uh, proprietorship no. If you join a partnership, you can be uh, made liable doon sa liability ng partner mo. Then the same with proprietorship there is no continuity in a partnership kasi once the once once a partner will leave or will die then the partnership is dissolved Then another major na ano to yung uh, this, the, uh, disadvantage sa partnership is yung tinatawag na disagreement ng no, hindi pagkasundo sundo Am I okay Class yes, still yes, clear yes, Yes, sir. Confirm lang, oh. So, clear naman, hindi naman masyadong mga buffering or mga ano to, hindi clear, hindi klaro na portion ng presentation. Okay lang siya? Yes, bro. Clear po. Okay, thank you, no? So, y yun yung mga problems sa partnership, hindi nagkakasundo, no? Because of leveling off, mayroong disagreement, paano gawin, Then yung isa, disappointed, the, tingin niya, ineffective yung partner niya, So that is one one uh, negative aspect ng partnership. No, merong pros, may uh, merong pros, merong cons tayo. Yung uh, disagreement is one of those considered as uh, negative no sa partnership. Then next na uh, ano to, entity. Na pwedeng mong piliin no once you want to go into yung business, of real estate. Is yung tinatawag nating corporation. No, magkorpo na tayo, mag-usap-usap na kayo. Eh, sabi, o oh, sige, mag-meet tayo, magtayo tayo ng uh, corporation. So let us just have some basic legal, legal definition of what is a corporation under the Corporation Code of the Philippines. What is a corporation? So a corporation is an artificial being no, created by operation of law, having the right of succession. So ano yung ibig sabihin ng artificial being? No? Uh, para para siyang uh, para siyang ano to yung entity no para siyang similar sa sa atin as tao kasi tayo were called natural being no yung mga tao they were called natural being itong corporation ang tawag sa kanila artificial being no created by operation of law tayo as natural beings pinanganak tayo sa ng nanay natin no that were called natural being pero yung corporation ang nagpanganak ng corporation yung batas mismo no by operation of law Then meron din siyang right of succession, just like yung sa natural beings. Okay, so may, meron kinreate na entity. Di ba kanina, uh, ano to, yung sole proprietorship, it's a natural being. Pagdating sa corporation, uh, tumataas na yung tinatawag na legal fiction. No, meron na siyang entity, meron na siyang sariling entity na create, no? Artificial being created op by operation of law. So ang ang nagpapanganak ng corporation is yung batas mismo. Anong batas? Corporation Code of the Philippines. Meron din siyang right of succession. No? Uh, just in case, uh, ano to, just in case na anong mangyari sa mga stockholders, mga investors, that can be easily be succeed, succeeded, succeeded no? unlike yung uh, proprietorship na just in case the proprietor dies, then the business will be terminated. That, that does not happen sa case ng corporation. Incorporation has also the powers, attributes and properties expressly authorized by law. Anong ibig sabihin diyan? No, tayo 'di ba, mga human beings, meron tayong mga sariling characteristics, no? natural characteristics, no, yung feature mo, maputi ka ba, maitim, no, matangkad, chinita, maganon, malaking mata. No? these are natural uh, attributes natin as human beings. Sa corporation, meron din siyang ano to, na uh, attributes, no, or properties or powers, but these are given by law. No, yung tinatawag na expressly authorized by law or incident to its existence. So yung batas mismo nagbibigay ng characteristics ng isang corporation. Pros, what are the positives no, for a corporation? Dito na yung pumapasok yung tinatawag nating limited liability. Kaya yung iba gusto nilang mag -korpo kasi kung anong anong for example they have uh, ano to they have uh, accidents no liabilities meron sang pagkakautang hindi affected yung business uh, sa corporation no? but sa proprietorship at saka sa partnership affected no? So, na mention natin kanina nakasagasa ka ng ano to yung negosyo mo yung ban mo sa negosyo nakasagasa pwede kang habulin personally But that, that does not apply sa isang corporation because separate yung personality ng ano to ng stockholder from the personality of the corporation. Kaya ang iba they wanted to form a corporation because of yung limited liability. And of course, yung tinatawag na business continuity. And whatever man, uh, namatay yung mga major stockholders, so even the officers, the business will continue. Why? Because it's set up as a corporation. Siguro affected lang yung uh, momentum no because some officers are better in executing yung uh, business plans but uh, as an entity the the corporation will continue. And one not notable strength ng isang corporation is its ability to raise capital. Maghingi ka, mag-invite ng mga investors a corporate a corporate vehicles an ideal setup no for you to do that. Diba, Makita mo mag-call ka ng meeting ng mga investors tapos uh, ito yung uh, ano to ito yung uh, kailangan mong pera no dahil maraming umaten, no They, you can ano to ask for uh, investments the normally isang corporation is centralized yung management no so naka-revolve 'yan sa mga executive officers natin iba yung mga kapitalista o yung mga stockholders iba din yung mga executives no yung mga presidents vice presidents na nagpapatakbo ng corporation So that is those are mga outstanding characteristics no ng isang entity na you call a corporation. Negative aspect ng isang corporation. Uh, parang necessary consequence of setting up a corporation is yung tinatawag na increase legal expenses. May gastos ka eh no pag set up ng corporation no uh, mga articles of incorporation, bylaws, then they have they have their so-called yung double taxation. No, how does it happen? Yung corporation eh uh, tinatax siya sa income. Bakit kung ikaw naman yung uh, stockholder na katanggap ka ng dividendo, tinatax ka pa rin. No, yung sinasabi nilang one disadvantage ng ano to ng corporation daw, no, kasi eventually yung nakatangga ay yung uh, matanggap ng isang stockholder is subject to double taxation and because uh, you're complying with the legal formalities no mga legal requirements there are ano to mga reportorial requirements that you have to comply no sa submission ng income tax return on time no sa ano to yung mga uh, reports no sa Securities and Exchange Commission that you have to do uh, if you are set up as a corporation So nandito na tayo the first three entities medyo familiar sa atin no basic differentiation dapat malaman natin yon because uh, that would guide us in uh, deciding on what uh, business organization that you'll we'll be using. The fourth one is yung cooperative. Cooperative. No so anong pagkakaiba ng cooperative sa isang corporation? So let's just start muna with the definition of a cooperative no under the cooperative uh, cooperative code of the Philippines it's defined as an autonomous and duly registered association of persons so similar no sa corporation grouping ng mga persons no uh, the only uh, differentiation sa corporation sa next nakalagay dito with a common bond uh, of interest Who have voluntarily joined together to achieve their social, economic, and cultural needs and aspirations by making equitable contributions to the capital required, patronizing their products and services. So, it's main definition. Usually, sa cooperative kasi, yung mga a cooperative, they have a common band. For example, transport cooperative, no? mga na mga drivers. or mga mga uh, ano to service providers for example yung mga security guards no mga cleaners no so they mayroon also mga tao na set up a cooperative for extension of credit no a grocery cooperative so they have a particular ano to uh, common bond while they set up yung ganitong type of business entity Pwede rin yung sa real estate, mag-set up ka ng cooperative no? for purposes of housing. Pwede din yon. But unlike kasi sa corporation na pwedeng magkaiba-iba yung mga cultural, no? mga social at saka economic aspiration, sa cooperative it's a requirement na dapat align kayo. No? For example, it's a transport cooperative. Dapat, dapat lahat may... may ano to may transport if it is a jeepney na transport cooperative dapat may jeep o di ba, taxi cooperative dapat may taxi. Ah, ganon, no? So they they also contribute capital. It's cooperative. They contribute capital sa pag-form ng cooperative, then they normally patronize their products and services. Ni mga cooperative na tinatawag nilang multi-purpose cooperative, meron silang transport transportation, services, meron pang credit. No? So pwede kang umutang, meron din grocery ng mga cooperative. So yun yung ano to, that, that is one unique uh, aspect no ng isang uh, entity which is uh, uh, set up as a cooperative. Then just like a corporation, a cooperative there's also sharing ng risk. kung malugi, yung mga members will be affected also. But unlike a corporation, yung cooperative, they share yung tinatawag na universally accepted cooperative principles. No, may may prinsipyo, may briefing nga yan eh paano ka mag-join ng cooperative, anong purpose ng joining mo ng cooperative, no? Ano yung obligations mo as a member of cooperative? Meron ba dito sa class na member ng cooperative? Here? Kasi this is medyo unique na business entity. So, ito yung mga positive ng cooperative. Pros. No? One member, one vote. So by membership yung voting sa cooperative. Unlike sa corporation, yung butuhan is based ng paramihan ng shares of stock. Sa cooperative, hindi. No? Uh, pare pareho yung butuhan. No? For example, ng isang, isang member, ang investment niya is only 1,000 pesos. No? Mga bagong member. Tapos yung na, na share ni Sino to? Miss Oliver ba? Oliveros. Oliver. Miss, Miss, Oliver uh, po, sir. Oliver. Yung uh, na-share ni Miss Oliver, yung sa cooperative niya, actually, one member, one vote yan. No, may members na na naabot na yung ceiling, na ang contribution na abot ng 50,000. Tapos may members siya na bago lang, na no, for example, as long as qualified to vote, ang na-contribute lang 5,000 pesos. Pagdating ng butuhan, pareho lang yung isang boto yan. Yung sa cooperative. Ano next sa corporation ang boto ng 50,000 based sa 50,000 yon Sa kayong boto ng 5,000 based sa 5,000, no? The number of shares of stock in conversion. So that is they considered as pro, no? Kasi kahit na maliit ka ng investor daw, you can have the same say as the big in, uh, ano to investor. So, ownership in cooperative is based on membership. Dahil in the first place, basically isang cooperative is, is established for service and not they are generally they are not profit oriented unlike yung corporation so mga disadvantage if if you set up a cooperative of course no marami kang ikukonsulta longer yung decision making process and sabi nila no sa ano to sa, sa economics or even sa capitalism yung profit is one of the biggest na motivation and that is medyo mahina sa cooperative because hindi siya profit oriented Uh, hindi ano to hindi they're interested in gaining some ano to income but uh, not the same as level as the, uh, yung mga corporation which are set up principally to generate profit and sa co uh, cooperative there's a cap no may limit sa ano to limit sa investment Hindi na-mention ni Miss Oliver kanina, maximum 50,000 lang talaga. Uh, no one, no, no more. No, so uh, unlike sa corporation sometimes sky is the limit no as long as willing yung corporation to accept the ano to the investment so, sa so cooperative yung iba parang they have a cap ng ano to they have a cap on parang uh, 20% ata no 20% on yung total na capitalization ng cooperative Then after the cooperative, we have one very interesting na entity, class. No? It's very important for us to know dahil this may be an ideal entity na hybrid entity. Ang tawag ng entity na to is one person corporation. Narinig niyo na ba to, class? One person corporation. To Republic Act number 11232, no? Tandaan natin to, no, for especially for board exam purposes. Republic Act number no. 11232 otherwise known as the Revised Corporation Code of the Philippines. Ni-revise yung dati nating Corporation Code of the Philippines to introduce one of those na mga amendments including yung one person corporation. So this was ano to this was set up uh, this law was passed or this law took effect last February 23, 2019, no? Just before COVID. So Republic Act number 11232 uh which set up yung or develop yung concept of a corporation with a single stockholder. Parang sort of hybrid between a uh, solo proprietor at saka yung corporation, no? Basically the difference is you're only one, no? One person. You can set up a corporation with only one incorporator. 'Di ba before before the advent of yung Republic Act number 11232 you have ano to you have requirements of minimum number of incorporators no lima you have 5 up to 15 no na incorporators ngayon wala na tinanggal na yan pwede ka na mag set up ng corporation na mag isa ka yung tawag nila diyan one person corporation Of course, kung gusto mo ng dalawa, pwede. Two-person corporation or three-person corporation hindi siya na limit sa isa. Ang tawag sa kanya dyan, OPC. No, OPC as a limited liability company. So may limited liability ka na, di ba, sa single proprietorship. Uh, unlimited liability, pwede kang habulin sa mga personal assets mo. Sa OPC, 'no kasi you're set up as sa corporation ano yung business assets mo separate sa personal assets. Ang tawag diyan limi limited liability. Now, this is uh, significant uh, ano to uh, impact no on mga those setting up yung businesses as micro, small at saka medium. Because they comprise itong sm micro small at saka medium they comprise no according to the, the statistics more than 99% of business establishments. So, hindi yan yu, yung, mga, may mga malakihan tayong uh, kumpanya, of course, yung mga prominente na mga big companies, but you have almost 99%, no? Uh, it says more than 99% of the business entities in the country, they're set up as micro, small, at saka medium. So, syempre, if you provide them with, with an option to set up uh, uh, to transform themselves as a corporation, with limited liability, then marami din, marami gustong gusto ng ganyan, no? Kasi just in case anong mangyari sa negosyo nila, hindi affected yung mga personal assets nila. So this uh, micro small at saka medium enterprises account for 60, 63% of the total jobs, no? More or less ganyan yung ano to, ganyan, ganyan yung karami. Then you have also yung ano to in absolute figures, no? By head counts, by head count, almost 99%, no? Or more than 99% of all the businesses in the country are set up as micro, small at saka medium. Yung capitalization requirement hindi ganun kalaki. Now, let's go let's go into yung concept ng one person corporation. What is a one person corporation? So let's just go doon sa relevant section ng Republic Act 11231, no? 231 ba to? Let's see. 11232 pala, no? 11232. So very simple lang yung definition ng one person corporation under section 116 no of Republic Act 11232. Very short, no, concise. A one person corporation is a corporation with a single stockholder. Di ba? Ang dali intindihin. Isa lang yung stockholder niya. So, ang tawag dyan is one person corporation. Although it's subject to a proviso, no? That only a natural person, ibig sabihin tayo, trust, no? Trust or an estate may form a one person corporation. Yung trust is a legal, and legal entity pa rin yan, no? Uh, purposely set up to hold uh, assets no? or some form of ano to arrangement with a person or an estate for example ano mangyari sa iyo no na namatay ka pwede yung estate mo no for, for, example if you're Juan de la Cruz namatay si Juan de la Cruz yung estate ni Juan de la Cruz can be set up as a one person corporation so that has significant impact even sa real estate no dapat Nadijabol na tayo this this uh, this uh, early before we get that license na one of those na ma-advise natin sa kliyente natin na business organization is one person corporation. Tinatanong sa mga brokers siya, eh, kaya part ng topic sa natin to as real estate ano to, planning no? na subject. Tinatanong, oh, Miss, Miss Broker, ano kayong maganda na i-set up natin to? No? Ano kayang mag-set up ba tayo ng proprietorship, partnership, corporation, partnership o uh, cooperative o one-person corporation? So with with our learn, uh, learnings this afternoon, no, you can you can engage your ano to yung kliyente nyo sa some form of meaningful discussion. Di ba? Sabihin niyo, oh, kasi ganito kasi ma'am eh, no? Ganito sir. No, kung mag-set up tayo ng partnership, ito yung mga disadvantages, advantages. Sabihin niyo, but meron akong masuggest sa inyo sir na baka interesado kayo. Why don't you set up a one-person corporation? 'di ba? So kung kliyente natin hindi masyado nagbabasa, sabihin niya, matalino na broker 'to ah, no? Magaling na broker 'to. So that assumes may explain mo rin sa kliyente mo ano yung one person corporation. Okay, so yun yung definition. A one person corporation is a corporation with a single stockholder. So ikaw ikaw pa din yun. No, imagine nag-create ka ng uh, ano to, parang mirror mo or legal fiction. If you're Juan de Cruz, merong Juan de Cruz na natural person, tao, there's also na Juan de la Cruz OPC na artificial being. No, magkapangalan sila, almost magkapangalan. You can use yung name mo, dagdagan mo lang ng OPC sa sa dulo, no? So that's another entity na you can control, no? separate from you. So sa ano to one of those na no, very important features no salient features ng Republic Act 11232 yung number of incorporators sa qualification of incorporators and before kasi may minimum ngayon wala na na minimum but uh, so long as uh, yung mga incorporators do not exceed no yung number more than 15 maximum 15 na siya so pwede kayong dalawa you call that two person corporation No, pwede kayong uh, tatlo, 3 person or 4 person or 5 person corporation or 10 person corporation. But of course, yung na-mention natin kanina, marami naman talaga ang proprietorship. No, kaya nga uh, uh, we emphasize na pwede kang magtayo ng 1 person corporation instead of a sole proprietorship, no? Just to protect also yourself at saka yung negosyo mo. So, 'yun yung maximum, not more than 15, no, na mga uh, incorporators. Then one thing good about yung ano to yung amendments no under Republic Act 11232 no kasama doon sa introduction ng one person corporation yung mga corporations natin ngayon na established no under the Corporation Code of the Philippines has uh, they have perpetual existence. Ibig sabihin walang kamatayan no yung mga corporations ngayon in the absence of yung ano to yung uh, term no sa so pag incorporate walang na mention na term it's presumed by virtue of section 11 that the term or the life of the corporation will be perpetual diba ito na yung sinasabi nating ano to elixir of uh, dito dito pa lang makuha pala yung elixir of yung ano to yung uh, immortality but of course ibang pangalan ilalagay doon Juan de la Cruz OPC No? So wala na wala nang yon. You, you, will not uh, die because you created an artificial being which has a perpetual existence. Okay, so that is one very important feature ng amendments under Republic Act number 11232. So if you set up a one person corporation, unlike tayo no, na nabuhay lang tayo from 80 to 100 years, yung OPC mo wala yang walang kamatayan yan. No, yung OPC mo. Okay so the the ano to the presumption always is all corporations that are established after Republic Act number 11232 they have perpetual existence Under this yung corporation mismo no uh, for example the existing corporation they want to maintain yung corporate term and what is the maximum corporate term plus volunteer recitation Anybody? Volunteer. Anong anong corpor uh, maximum corporate term before the advent of Republic Act 11232? 50. 50 uh, who, who said 50? Yung nauna nag-said ng 50. Victoria po. Ah, oh, Victoria, ikaw na wala kanina. Sige, may points ka, no, Mr. Victoria. The answer is 50. No, paki-sulat lang doon sa stream, no, Mr. Victoria, you recited, no? Para bihira lang tayo nagpaparecite. So that, uh, doon sa Google Classroom, you just put, no, I recited yung corporate term na 50. Okay, You'll po, get points dyan, no, for, ano to, recitation. Thank you po. Now, what are the, ano to, what are the features, no, ng OPC? Matindi class yung feature ng OPC, no? Ang ganda, pwedeng pwedeng nating isip, pwede kayo mag-set up ng ganito, no minimum capital stock. No, kahit na kahit na kahit na wala kung wala kang 5 centavos, no, you can set up an OPC. Kasi there's no requirement of capitalization. So this this really addresses no yung mga small mga micro na mga negosyante because you you can set up, of course maggagastos ka sa documentation no mga articles but what we're seeing is you not be required to have a show money na capitalization. Kasi dati, di ba, you need mga bank certification, no? yung mga uh, mga docu documentary na, ano to, red tape. Dito, wala. OPC, no minimum capital stock. Another one, under section 119, no? Highlight, highlights na natin. No need to file bylaws. Di ba sa corpo, nasakit, uh, medyo complicated kasi you have to submit yung uh, bylaws dito sa OPC wala no no need no need to file by loss. there's a requirement lang na ilagay mo yung corporate name mo no na OPC either below or at the end of its corporate name so sa example natin pwedeng Juan de la Cruz sa ilalim OPC para ma-distinguish na hindi si na hindi si Juan de la Cruz yan as a human being but si Juan de la Cruz yan as a one-person corporation. Or at the end of yung pangalan niya. Pangalan niya, Juan de la Cruz, tinilagyan OPC. Now, yung, yung OPC, yung one-person corporation, kasi mag-isa lang yung stockholder. Now, kasi kung ang stockholder maging dalawa, hindi na siya one-person corporation. Class, ha? Huh? So, once na yung uh, ano to, yung corporation mag-accept ng additional stockholder, hindi na siya one person corporation. Naging two na siya. But to to maintain yung status as one person corporation, you need only one single stockholder. Siya na yung director, siya na yung presidente. Di ba mas masaya yon? Ikaw na yung investor, ikaw pa yung presidente. You're a single stockholder, you're, you're the sole director, and you're the president of the one-person corporation paano kayo mag-board meeting tong paano kayo siya mag-board meeting kasi mag-isa lang siya no kausapin niya ba yung sarili niya no uh, siya ng resolution tapos mag second demotion siya din what do you think class no sa so ganun yung setup single stockholder sole director at saka president may kasama naman siya pero yung, pag, yung kasama niya sa one person corporation by appointment sino mag-appoint? Siya din mag-appoint. Sino yung i-appoint niya? Pwede mag-appoint siya ng treasurer. No? Pwede siya mag-appoint ng treasurer. Pwede rin siya mag-appoint ng secretary. ba? Diba? Parang pangit naman tingnan nyo na mag-board meeting, ikaw yung mag-preside, ikaw yung mag-move, ikaw yung mag-sulat ng ano to, minutes. Diba? Lalo na kung yung negosyo mo as a one-person corporation, dapat you have mga support officers. No? Of course, yung treasurer, you may, you may appoint yung accountant mo or uh -huh. yung corporate secretary, you may want to appoint yung lawyer mo if you're the, if the OPC is already growing. Other officers, they are subject to appointment. Are you following ba yung discussion natin, class? Yes, sir. Well, Yes sir. Yes, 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 yes sir. Madali pa no. So, this is the limitation, no. Take note of the limitation. Yung single stockholder natin sa OPC, uh, it's it's advised that he or she may not be appointed as corporate secretary. No, there's a there's a guide na oh, kung ikaw naman yung OPC Pwede, pwede ba naman yung secretary mo o staff mo, gawin mo na yung corporate secretary? Kasi there are meetings sometimes no, na ikakandak mo as one person corporation. But pwede, pwedeng uh, pwede hindi siyang corporate secretary, but pwede siya maging treasurer. No, yung one person corporation, pwede siyang presidente, pwede rin siyang treasurer what is the requirement para pwede siya maging treasurer? It's subject to submission of a performance bond to be approved by the SEC renewable every two years. Okay, so that is, that is one feature ng, ng OPC. Pwede siyang ma as treasurer, advisable na huwag siya ang corporate secretary. Then you have yung ano to, section section 124. Uh, no, section 124 uh nominee and alternate nominee. Why is it kailangan ng nominee? Siyempre kung ano mangyari sa kanya in case of death or incapacity, tatakbo pa rin yung OPC, no? There's a transition. So, required ng law na merong nominee at saka alternate no, nominee in the event of the single stockholder's death or incapacity. So that person, that, that nominated person may take the place of the single stockholder as director and shall manage the corporation's affairs. Okay. So, in case of debt or permanent incapacity of the single stockholder, The nominee shall act as director and manage the affairs of the OPC until the legal heirs of the single stockholder have been lawfully determined and the heirs have designated one of them or have agreed that the estate shall be the single stockholder of the OPC. Okay, ganito ganito class. Now, for example, namatay yung single stockholder natin, then kung sino yung nominated no uh, or declared na nominee, siya yung magte-take over ng operations ng OPC. But yung pag-take over niya is is only until such time that yung mga legal heirs no ng uh, person who is the uh, ano to single stockholder have been lawfully determined. Kung sino yung mga anak, asawa no. So sila na yung sila na mag-take over or yung mga heirs mismo, they agree na whatever assets na naiwan ng ano to ng uh, yung single stockholder o yung OPC, they will be converted into estate ng ano to, yung uh, single stockholder. In which case yung estate can also be a one person corporation. E paano mag-operate yung isang estate? Estate kasi patay na yung ano to patay na yung person. Of course, it, it will operate based on the wishes ng namatay, no? Or depending kung ano yung naiwan niya. O pangalawa, uh, to preserve, no? To preserve the assets of the uh, estate of the single stockholder. We're just covering up yung mga ano to, yung mga features, no? Features, ano yung mga Requirements, how do you conduct meetings, saan mo sinusulat yung mga board actions. Sa OPC, may, may tinatawag na minute book. Ano yung minute book? It contains all the actions, decisions, and resolutions taken by the one person corporation. So kahit na mag-isa ka lang sa sarili mong corporation, dapat mag-maintain ka ng parang diary. Ang tawag nila dyan is minute book. So lahat ng uh, contents ng diary mo, ano yung actions, decisions na ikaw din ng ikaw yung nag ikaw din yung uh, gumawa, no? Resolutions. For example, humiram ka, gusto mong humiram sa bangko, tapos corporation yung setup mo, syempre hingin ka ng hingan ka ng bangko ng board resolution. Well, that's easy, no? You just ask your secretary o oh, paki paki-issue ng ano to, yung resolution ng OPC, it will be signed by the corporate secretary that is the official action of the one person corporation so kung kailangan ng action is needed no in any matter it shall be sufficient to prepare a written resolution signed and dated by the single stockholder diba mabilisan kung ano yung gusto mag maghiram magbili ng property magbili ng kotse magbiyahe no i charge sa corporation sinong sinong na uh, pipirma it, it's uh, the record the law requires it uh, should be written it, there should be a written resolution signed and dated by the single stockholder and that uh, records no yung ano to yung resolution should be recorded in the minutes book Now what are the ano to, mga reportorial uh, requirements ng OPC? Anong pagkakaiba niya sa mga reportorial ng uh, requirements ng uh, ng ordinary corporation? So you have yung uh, pag-submit ng annual financial statements audited by an independent certified public accountant. No? So requirement general rule, kailangan ng audited financial statements, no? Prepared by audited by independent certified public accountant. Now, if the total assets, total assets or total liabilities of the corporation are less than 600,000, hindi naman ganun kagano kalakihan, 600,000 in total assets, the financial statement shall be certified under oath by the corporation's treasurer at saka president. Okay, take note, class. the threshold amount is 600,000. Yan, less than 600,000. So ibig sabihin kung 600,000, you need audited financial st statements by independent certified public accountant, kasi the threshold is less than 600,000. So kung less than 600,000, you have 599,000, ang requirement ng uh, ano to, audited financial statements is not necessary, no? So uh, what what is required, no, as a statement uh, under oath by the president and the treasurer. So kung ang president sa treasurer isang tao lang din siya lang din mag-certify ng ano to yung total assets no at saka total liabilities of the corporation. Now in a one person corporation we're putting emphasis dito sa one person corporation class because ang daming questions dito no yung magtayo ng mga real estate project nagsisimula they want to familiarize yourself na lalo na yung iba na medyo may capital na they they would rather set up directly an OPC. No, that's the that's the trust ng lecture natin this afternoon because hindi pa ganun karami yung very familiar sa yung pag-set up ng OPC. There's also yung tinatawag nilang reportorial requirements. Mag-report din sa sarili niya So kung may mga adverse na ano, to, adverse remark, yung auditor, no, independent na CPA, sasagutin ng presidente yan. sasagutin no, ng presidente yan, yung remarks ng auditor. Then there's also yung tinatawag nilang self-dealings no, sa yung pag-setup ng OPC. Ibig sabihin, ikaw mismo, nagde-decide favorable to you or related party transactions. For example, you want the OPC to buy your your car you you buy your uh, ano to house and that they're considered as related party uh, related party transactions it's not prohibited yung tinatawag na self dealings what is uh, ano to required is yung disclosure i-disclose mo lang na yung one person corporation uh, decided to buy a condo worth 10 million no kaya pera ng OPC yan uh, ginamit para bilhin yung ano to condominium for instance owned by the ano to the director no parang binili niya sarili ng corporation na kontrolado niya that is self dealing favorable sa kanya anong requirement disclosure lang siya no disclosure kasi this this can work uh, di, uh, on two way no na process pwede yung single stockholder will be selling assets in favor of one person corporation. Again, it's not prohibited. What you need is only disclosure of self dealings between the one person corporation and the single stockholder. oh, anybody, sa inyo dito na ano to na may experience sa OPC, single stockholder kasi di ba yung OPC, yung stockholder diyan limited liability siya, no? Uh, the same the same sa kwan. Uh, the same sa yung corporation. Under section 130, siya yung may burden of showing that the OPC was adequately financed or proving that the property of the OPC is independent of the stockholder's property. Kasi dapat magkahiwalay yan eh. Magkahiwalay, eh, no? independent siya. Kasi kung hindi niya ma-prove yan, according to Section uh, 30, then that single stockholder shall be considered as jointly and severally liable. Ano ibig sabihin yan sa batas? When you say jointly at severally liable, ibig sabihin kung anong utang ng OPC, utang din ng single stockholder. Once hindi niya ma-hurdle no? This, uh, yung burden, no? yung adequate financing, or yung property ng OPC is independent sa property ng stockholder that is what yung sinabi ng section ano to 130 ning tanong can you convert from an ordinary corporation to an OPC for example you're operating as a corporation tapos di ba kung tinan mo maraming mga corporations na maraming dami nasa, uh, kasama sa incorporator yung driver yung katulong yung friend No, unti na mo talaga mag-isa lang din naman yung uh, almost 99.9% yung may-ari, isa lang eh. So, there's no need actually to continue with that pretension na maraming mga stockholder. You may decide na lang kaagad then and there to for, uh, to convert yung ordinary corporation mo into a one person corporation. What is the requirement? Bilhin na lang niya no, all the stocks of an ordinary stock corporation. So kung naiwan na lang na stockholder is only one, one, then that has the effect of converting an ordinary corporation to a one-person corporation. Okay, so that is that is how simple lang no yung conversion from an ordinary corporation to a one person corporation. Sir, excuse me, po. Pwede po magtanong. Yes, what's your question? Related dito sa topic natin. Who is this? Kadalin po, sir. Yes po, related po sa topic po. Mr. Kadalin po. how do you spell yung kan mo? your surname mo? C A D A L I N. Mr. Kadalin, what's your question? Ah, uh, pwede po bang magtayo ng OPC yung broker's accountant? Sir. I, I, I will answer that sa ano to, sa next slides. Nauna okay. ka lang. Okay. Uh, okay. we're going into that, no? Because that that is an interesting uh, question, no? Thank you for that, no, Mr. Kadalin. Sasagutin natin yon sa remaining slides natin. So, next is conversion from OPC to an ordinary stock corporation. Pwede ba yan? No? Pwede. Pwede, no? So, kung you're operating as an OPC, tapos gusto mong maging ordinary stock corporation, meaning you have investors, so you just invite investors. No? So, then you apply sa kwan, sa SEC, there uh, there's there's ano to parang application requirement there could be a notice or hearing then you comply with all the requirements for stock corporation no including yung addition ng mga ano to addition ng mga stockholders that has the effect of converting yung OPC to an ordinary stock corporation after approval by the Securities and Exchange Commission summary no summary Summary natin. Yung OPC versus sole proprietorship. No? Uh, kung tinan mo. One person corporation versus sole proprietorship. Sa sole proprietorship, there's a direct liability. OPC separate. Then yung taxation, no? Uh, may adjustment nandito, sa sole proprietorship, you're subject to ano to? 8% final tax if revenue is less than 3 million. You can avail of that. Pagdating sa one person corporation, no, tinaasa na ito na ata yung anto, yung uh, yung uh, you're subject to 30%, no? Corporate uh, tax plus yung percentage at saka yung VAT. Yung sa one person corporation, ay yung sole proprietorship, you may avail of yung 40% na optional standard deduction. Then yung sa one-person corporation, uh, bawas, no? Yung direct cost, then 40%, optional, standard, ano to, deduction. Ang advantage ng one-person corporation is yung perpetual continuity. No? Perpetual continuity ng business, saka yung succession, meron siya. No? Uh, unlike yung sa sole proprietorship, that uh, automatically, once the proprietor dies, no, the business will, will, ano to, will close and the assets will be taken over by the heirs. So, OPC, you can convert, no? You can convert to yung regular corporation. Then, yung sa sole proprietorship, ah, uh, close mo, no? Just in case na ayaw mo na, isara yung, ano to, yung, uh, sole proprietorship. Okay, so I'll answer yung question ni Mr. Kadalin, no, kanina. Separate presentation ko pala yun, no, sa, uh, I have a separate presentation dyan yung pwede ka bang mag-practice uh, ng ano to, yung using yung OPC na model. But uh, before that, no, as a winding up sa discussion natin, eventually yung question, what is the ideal choice, no, of a business organization or business model for one of us here, no, or one of you, would like to enter into uh, business or what to venture into yung ano to uh, real estate professional practice or yung real estate na development project so that can be answered number one, no, depending on your level of professional experience if you want to set up yung type of profession no like sa sa inyo guys no pag grad pag graduate nyo you get yung license nyo, ano bang pwedeng simulan ka agad And normally many are already starting as yung solo sole proprietor no even practice ng profession nagso yan yung iba naman they don't practice solo they secure employment sa so mga big developers or yung iba naman they join no as uh, junior partners or junior associates ng mga established na mga professional Uh, practitioners so the the answer no depending the higher your professional experience normally you go for the more uh, ano to uh, yung elaborate na arrangement no in the sense that you can leverage some of your ano to time some of your expertise to maximize your professional practice ano ibig sabihin lang eh habang tumatagal ka sa practice no hindi naman lahat kailangan mong i-cover the higher your practice you can you can team up no with other professionals in terms of implementing yung uh, yung desired na professional engagement the same din to sa mga negosyante no the more sophisticated yung mga negosyante they rarely go yung arrangement na totally sole proprietor proprietor no they have some form of mga partnership na arrangement the higher yung business experience Then another factor na you have to consider on your choice of business model is yung what are your short sa medium term targets. Na importante din to. Kasi yung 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 iba yung target na is just to gain experience. Dalo na sa profession, mag-gain ng experience muna so they decide to ano to? They decide to join yung mga bigger na for example, corporations or partnership. Eventually ang target nila is really to set set their own professional practice or business no just like me uh when I uh, before I started my legal practice I joined law firms no or I I applied sa mga, ano to big companies but but my target really is to, ano to go on my own no sabi ko I'm giving myself five years uh, Metro Manila now when I was based there so Metro Manila upon graduation sabi ko. 5 years lang, no? Uh, after that, I'll, I'll have to relocate sa probinsya and to set up my professional practice. So, pwede nyo yung gawin yun, class, no? Kung, if you have a province na pwede nyo mauwi mau yan, no? uh, because the quality of life is could be better than staying in a very polluted na environment. No? So, we don't uh, need to add, no? Sa congestion ng Metro Manila. If you have better options, in the province, go for the pro uh, provincial na practice after gaining experience, no? Diyan sa Metro Manila kasi best experience pa rin andiyan pa rin eh. No, sa NCR, maraming mga galing diyan sa NCR, no? Kaya magulo yung NCR kasi sobrang dami ng galing, no? ng mga tao diyan. Mahirap disiplinahin. So, you, you go for experience sa mga areas that you you you, you think that you extract, no? Uh, th those experience and uh, probably set up your own business, no, or professional practice later. Then one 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 important na aspect also no yung sinasabi nila yung ano to capital no financing requirements kung limited yung capital mo you may want to set up uh, to start small no why set up a corporation kung if you can start as proprietor muna or even a one person corporation if it is a professional practice then uh, you may consider general professional uh, partnership Why? Because of yung tax implications. And also to leverage yung individual, ano to, ano to yung expertise no, ng mga partners. Then another consideration is yung tinatawag nilang personal comfort zones. Mayroong mga tao talaga na solo operator. May merong ganun daw yun eh. Na parang uh, for whatever reason, no, mas gusto nilang mag-isa. No? Gusto nilang kung successful sila, they celebrate on their own. No, they don't want to have partners. Merong ganun din. May iba din naman na gustong maraming partners, no? So, parang so, sort of parang introvert extro, uh, extrovert na ano to, yung arrangement, no? Yung iba, they're just comfortable doing it alone, no? Uh, tingin naman nila kaya nilang gawin 'yon. So, nasa comfort level ng uh, your decision. The number five is yung tax considerations. Iba yung iba, they set up yung ganong type of business organization because tax is a very important consideration. In professional practice, na practice ng profession, better that you set up a general professional partnership. Diba? It's to the, the GPP is not uh, mandated to uh, file income taxes because there's no, ano to, there's no withholding tax no, sa payment uh, ng income no ng uh, partnership yung individual partners will be the one no to pay yung corresponding in, uh, income tax once there's di there's distribution of income malaking factor to so for example no uh, sagutin na lang natin yung question ni Mr. Kadalin can you set up can you set up an OPC corporation for practice of profession yun ming tanong mo Mr. Kadalin sa re remaining minutes natin Yes po, sir. Uh So, the answer is yes. No? You, you can set up no, as, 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 as your choice of yung, ano to, yung business organization, OPC, for the practice of profession. No? So, anong requirement lang under RESA? Kasi uh, we customize doon sa practice ng real estate. Ano ba nakalagay sa RESA? No? Sa RESA, pwedeng any corporation no uh, any corporation uh, can set up yung uh, yung uh, practice nila professional practice in a corporate setup the the only limitation is dapat yung kung sino yung presidente no? which means the president of the OPC should be a licensed uh broker no appraiser or consultant So, hindi pwedeng kahit na sino lang, no, kasi ang requirement ng resalo natin, yung responsible na officer ng corporation should be a licensed professional. So, hindi lang kahit na sino ang Juan de la Cruz yan na mag-set up ng OPC for practice of brokerage, he cannot do that, no. He can only do that if the if he is a licensed broker, no. Assuming he wants to uh, enter into yung bro uh, practice of yung brokerage niya, he has to apply no uh, ano to yung uh, pa-approve parang ginagawa ng SEC niyan is to secure clearance from the PRC or PRB res yung ano to anong comment niya no doon sa application for ng isang OPC for practice of profession but the answer is yes no subject to approval of the PRC second compliance with the RSA law, that the president or the only stockholder of a OPC Should be a licensed broker, licensed appraiser, or a licensed consultant depending on what type of real estate professional practice that he is planning to enter. So, kung appraisal naman, no, yung OPC engaged in uh, appraisal services, dapat yung president should be a licensed appraiser. So, kung consulting man din yan, the president should be a licensed real estate consultant. Okay, so, does it answer your query, no Mr. Kadalin? Yes po sir, maraming salamat po. So so you just put yung kan mo no? I I, I will consider that as recitation also, no? Class participation, Mr. Kadadin, yung tanong mo is a very good question. No, yung ano ilagay mo lang sa stream ng classroom your recitation. So th that okay. applies also okay. sa okay. other practice ng profession. No, if you want to practice yung profession mo as an OPC, subject to yung Uh, particular ano to law no uh, regu um, uh ano to yung regularizing no or regulating yung professional practice. Sa atin that law is Republic Act 9646 no and Republic uh, Act 90, uh, 9646 is clear that yung mga corporations can engage in the professional practice provided no that the president or the responsible officer should be licensed real estate professionals. Okay so I think we're uh